nosotros a tener nuestra primera clase, ¿cierto?, de arte. Yo lamento, les pido muchas disculpas porque no me pude presentar, ¿cierto?, la semana pasada para que tuviera nuestra clase de arte. Lamentablemente estaba pasando por un estado de salud un poco complicado, he estado un poco enferma, aún estoy en recuperación, pero ya puedo por lo menos estar aquí con ustedes en la clase. La semana pasada no podía. Tuve toda la semana en el médico. Ya estaba que me iba a vivir al lado del consultorio. Pero ya estamos un poquito mejor, ¿cierto? Y lo bueno es que ahora ya por fin podemos tener nuestras clases. ¿Ya? Hoy día es un día súper falta solo el Francisco para que podamos comenzar, para que así... Voy a ir desactivando un poco los audios porque evito que se nos acople o haya cierto ruido que no permita escucharme a mí. ¿Ya? De repente en las casas hay ruidos que ¿cierto? No nos permiten escucharnos bien. ¿Ya? Ustedes cuando quieran hablar, activan el micrófono, primero levantan la manito, hay una reacción, ¿cierto? Que es con una manito, eso usted pide, ¿cierto? Para poder hablar y yo le puedo exceder la palabra, así como lo hizo el Andrés, exacto. Dígame, Andrés, ¿tiene algo que aportar? Esa es la manito que tengo que usar para levantar la mano. Exactamente, esa manito, justamente, Andrés, muy bien. ¿Ya? Me falta, tengo acá, me llegó recién, a ver, ¿dónde está la persona? La acabo de ver, la Sofía, ¿cómo está? Ahí está. La había recién, ¿ha visto cómo estás, querida Sofía? Hola, profesora. Perdón por atrasarme un poco. No, estamos bien, estamos todavía esperando, estamos llegando, todos están llegando recién, creo que algunos se confundieron de link. Tengo acá a Maylin Cortés, ¿ya? Oh, mi Milovan, yo igual la extraño mucho, ¿ya? Maylin tiene que activar su cámara para la asistencia, ¿ya? Para que podamos, gracias, muchas gracias Maylin, así también la puedo conocer, porque aquí hay varios que no conozco, entonces, para poder conocerlos a cada uno de ustedes, ¿cierto? Para que así durante este año sepamos, yo cuando me digan, profe, soy yo, ahí le voy a saber quién es, voy a conocer su carita, ¿ya? Porque lamentablemente volvimos, ¿cierto?, a esta cuarentena donde ya no podemos ir al colegio, ninguna de las personas que incluso iban, ¿cierto?, como el Milovan, que también iba a las clases presenciales, ahora no nos vamos a poder ver presencialmente. Entonces, ojalá poder conocer, ¿cierto?, sus caritas para ver quiénes son este maravilloso cuarto básico. ¿Ya, mis queridas? Ya, creo que ya estamos, me falta solamente, no, Mayli ya, falta solo Francisco, ¿habrá llegado Francisco? Hola. Hola, Francisco. Francisco, ¿puede activar su cámara para conocerlo y pueda confirmar su asistencia, por favor? Alice. ¿Dónde está mi Francisco? ¿Dónde se me fue por acá la imagen? Ahí está, muchas gracias, Francisco. ¿Cómo está? Bien. Ya, ahí sí, pues entonces vamos a poder ahora empezar nuestra querida clase, ¿ya? Hoy día vamos a ver un tema súper entretenido. Yo voy a compartir acá la pantalla para que podamos ver todo lo que vamos a aprender esta clase, ¿ya? Vamos a ver si ojalá esta vez el internet no me juega en contra. A veces se demora esta presentación, pero es una presentación que la pensé como bien entretenida, bien bonita para ustedes, para que les llame más la atención. Ya, hoy día vamos a aprender sobre arte, ciencia y naturaleza. Ya, vamos a trabajar sobre estas dos temáticas, cómo funcionan, ¿cierto?, dentro de las artes visuales. Ya, vamos aquí a agrandar, parece que está cargando el contenido. Vamos a esperar que cargue bien para poder agrandar esta pantalla. Ahí sí. Ya. ¿Se ve bien ahí? Amanda, dígame, levantó la manito. ¿Sí? Sí, se ve bien. Ya, muchas gracias, muchas gracias. Ay, bien, hay un dedito así, una manito para arriba, muy bien, ahí, gracias, Sofía. Ya, mira. Hoy día vamos entonces a conocer sobre esta temática, nuestro nuevo contenido que tiene que ver arte, ciencia y naturaleza. El objetivo de esta clase, ¿cierto?, es conocer los aportes que tienen las artes visuales en el conocimiento científico.
¿ya? Las artes visuales no solo, ¿cierto?, son pinturas de cuadros o esculturas o dibujos, ¿cierto?, que uno ve en museo. También las artes visuales nos permiten, ¿cierto?, poder trabajar con otras áreas, en este caso con la ciencia, ¿ya? Pueden anotar ahí el objetivo en su croquera, ustedes me avisan, ¿cierto?, para poder continuar. De todas formas, después yo voy a volver a poner la presentación. Ya, Antonella, no puede rayar. Eso está súper mal. ¿Ya? No pueden rayar la pantalla porque recuerden que esta clase queda grabada y cuando usted pega una raya sale su nombre. Entonces se acusa el tiro. ¿Ya? Para que evitemos ese tipo de acciones para que así no entorpezca nuestra clase. ¿Ya? Acá hay muchos que les gusta la asignatura de artes visuales, por lo tanto, respeto para también a los estudiantes que están acá a la espera desde la semana pasada, esperándome con esta clase. Entonces, el objetivo después voy a volver a poner esta pantalla para que puedan escribirlo bien en su croquera, ¿ya? Ahora vamos a ir avanzando para que no nos quedemos atrás. El Zoom lamentablemente nos da una cantidad de tiempo limitado. Ustedes cuando terminemos la presentación nos vamos a salir de la clase, ¿ya? Y después vamos a volver a ingresar al mismo link, ¿ya? Y ahí vamos a resolver todas las dudas, vamos a ver toda la actividad, ¿ya? Y nos vamos a dedicar esa media hora que nos queda para trabajar, ¿cierto?, todo lo que tenemos visto para esta clase. Pero ahora, en esta primera media hora, lo que vamos a hacer es ver el contenido. Arte y ciencia. Gracias a los aportes de las artes en la ciencia, hoy conocemos mucho sobre la naturaleza y sobre todo de sus especies, ¿ya? Antiguamente, las personas, ¿cierto?, en los siglos XV, en el siglo XII, incluso los siglos, ¿cierto?, los primeros siglos que nosotros conocemos, ¿ya? En ese periodo, la gente desconocía, ¿cierto?, la existencia de otros lugares, ¿ya? De personas, ¿cierto?, o de tipos de animales en otros continentes. Y a la gente, antes de que surgiera el pensamiento científico, que esto surge en el siglo XVII y en el siglo XVIII, la gente no sabía nada sobre el mundo, ¿ya? Solo tenían ideas sobre el mundo, se imaginaban cómo era. De ahí está, por ejemplo, que se dice que la Tierra era plana. ¿Ya? Hoy en día, ¿cierto?, gracias a la ciencia podemos saber y descubrir que la Tierra no es plana, que es redonda, ¿cierto?, que tiene continentes, que tiene distintos mares, etc. Y todo eso lo podemos lograr conocer gracias al aporte que hizo las artes a la ciencia y al conocimiento, ¿ya? Antes no existía tampoco la fotografía. Uno hoy en día cuando viaja a algún lugar registra todo con las fotos, ya si ve alguna flor que nos gusta, si nos gusta un paisaje de un lugar específico, de animales, si nos encontramos, vemos mucha fotografía hoy en día de todo eso, pero en estos tiempos, antiguamente, cuando en el siglo XVI, en el siglo XV, todos esos tiempos atrás, no existía la fotografía. Por lo tanto, la única forma que quedaba para poder hacer un registro de lo nuevo, de las cosas que se conocían, era a través de la ilustración, ¿ya? El arte, a partir del dibujo y la pintura, nos permitió no solamente crear obras de arte, sino que también nos permitió registrar a modo de fotografías, ¿cierto?, un montón de cosas que nosotros teníamos en total desconocimiento. Vamos a ver uno de los principales aportes, en este caso de la ciencia, tiene que ver con la ilustración botánica, ¿ya? Este es un tipo de ilustración científica, esto se estudia incluso, es una de mis sueños poder estudiar este tipo de ilustración. A mí me encanta, hay un magíster en Estados Unidos incluso que se especializa en ilustración botánica, y la principal función de esta ilustración a la ciencia es poder aportar el estudio y la clasificación de especies, ¿ya? Como les digo, antes no existían fotografías y antes existían este tipo de láminas, ¿ya? Así las personas conocían, por ejemplo,
en tiempos del siglo XVII, con las expediciones científicas que ocurren cuando, por ejemplo, Cristóbal Colón viaja, ¿cierto?, a América, ahí todas las cosas que conoce de América las registran a partir de los dibujos, ¿ya? Acá vemos distintos tipos de láminas que son de ilustraciones de distintas plantas. Abajito, por ejemplo, tiene su nombre, ¿ya? Tiene el nombre que corresponde a esa especie y se dibuja como se ve, como se debiera, ya como todas sus partes, su flor, sus ramitas, el tipo de hojas cuando son pequeñas, cómo son grandes, cómo se ve la raíz, por ejemplo, ya, y también tiene toda una estética artística. Fíjense que acá forman distintas figuras, ¿cierto? Hay algunas que son como las enredaderas, ahí la trabajan, por ejemplo, con muchas curvas, también se ven tienen una estética, ¿cierto?, que declara la belleza de esta especie, pero al mismo tiempo nos entrega mucha información, ¿ya? Con esta lámina que se creaban a partir de los ilustradores científicos, nosotros hoy en día conocemos muchas especies. Hoy sabemos que muchas de estas plantas son medicinales y que gracias a esto hoy en día la medicina ha podido evolucionar en los medicamentos, ¿ya? Porque se logró conocer justamente toda esta variedad de plantas y para poder llevarla, por ejemplo, del continente de América a Europa, no podían llevar la planta porque se demoraba y se podía secar o se podía echar a perder. Entonces, ¿qué hacían? Contrataban artistas que pudiesen ilustrarla, ¿cierto?, de manera lo más parecida y exacta posible a la realidad, ¿ya? Y así la gente podía conocer y poder clasificar. Uno podía saber, estas son plantas medicinales, estas son plantas para esto, estas son flores, estos son tipos de flores que se encuentran en este lugar. Sofía, dígame. ¿Cuál era el objetivo, profe, por fin? Después lo voy a volver a poner para que lo escriba Sofía. No se preocupe, Okay. Vamos a pasar y ahí yo voy a volver a poner para que escriban el objetivo. Andrés. Profe, Dígame. ¿hay tipos de flores medicinales o son plantas normales que son medicinales? No, hay muchas plantas y tipos de plantas medicinales. Ahora vamos a conocer una en este ratito, ¿ya? Pero acá en América, en Sudamérica también existen muchísimas. Nosotros tenemos una fauna a lo largo de todos los países, ¿cierto? En Colombia, Ecuador, Venezuela, Brasil, Chile, que tienen muchísimas plantas que tienen connotación medicinal. Este personaje, Celestino Mutis, ¿ya? Es un médico botánico español. Él viaja desde España a América y es la persona que crea el primer herbario, ¿ya? Él clasifica estas plantas, trata de coleccionarlas, que son estas. ¿Han visto alguna vez cuando las personas guardan flores en los libros y las secan? ¿Han visto alguna vez eso? ¿Sí? Ya. Eso antes no existía y eso es parte de un trabajo científico, ¿ya? Lo crea Celestino Muti acá en América para poder recopilar, ¿cierto? Y poder componer también después las ilustraciones científicas con toda esta especie, ¿ya? Acá nosotros podemos observar ahí que tiene una colección de distintas plantas, ¿cierto? Con sus hojas, sus flores, que trata de conservarse. Este herbario se encuentra hoy en día en España, en el Museo del Prado, y es una de las colecciones más importantes que hay en el mundo sobre la fauna, ¿cierto? Y la flora del continente americano, ¿ya? Gracias a Celestino Muti, ¿cierto? Se descubrió muchas plantas medicinales, ¿ya? Por ejemplo, la Chichona officinalis, que también es conocida como la quina, ¿ya? Esta es una planta, es un árbol originario de América del Sur, ¿cierto? Y se ubica principalmente en Perú, ¿ya? Y se encuentra en la selva amazónica. Esta planta, por ejemplo, fue una planta muy importante porque es una planta que sirve para la malaria, para esta fiebre que antiguamente mataba a muchas personas, y Celestino Muti la descubre y sabe y ve cómo eran sus propiedades, y gracias a eso hoy en día la malaria se puede curar, ¿ya? Con todo este descubrimiento, ¿cierto?, que hace al venir acá a América, y
nosotros logramos poder identificarla, o sea, las personas después que venían a recolectar estas flores, podían tener esta lámina, ¿cierto? Esta ilustración, y cuando iban caminando, ¿cierto? Por el Amazonas, la podían reconocer, iban a saber, ah, mira, esta es la planta, esta es la quina, y la podían tomar y llevar. Entonces, la ilustración científica permitía mucho conocer respecto a las propiedades y las principales características que tiene, ¿cierto?, una especie, ¿ya? En esta imagen, por ejemplo, podemos observar que la planta, ¿cierto?, se ve en toda su totalidad. Podemos observar sus ramas, ¿cierto?, podemos observar sus flores. También nosotros con la ilustración científica podemos seleccionar partes y poder trabajarlas de manera separada, como vemos ahí, cómo se ve la semilla, o cómo se ve el pistilo de la flor, ¿cierto?, que acá la vemos con colores, y aquí abajito la vemos como solita, para poder identificar en detalle cómo es esta planta, ¿ya? Poder observarla en su totalidad, ¿ya? La ilustración científica, o la ilustración botánica en este caso, es una ilustración que no solamente es una planta que se vea bonita, sino que también nos tiene que entregar información, ¿ya? Nos tiene que mostrar cuáles son sus características y qué la hace diferente de otras plantas. ¿Ya? ¿Van a entender? Andresito, dígame. ¿Tiene una duda? No, profe, que se me olvidó bajar la mano cuando estaba diciendo otra cosa. Ya. No se preocupe. Es que yo estoy atento, tratando de estar atenta a quien levanta la manito para que puedan, ¿cierto?, poder resolver dudas en este momento. Igual después, en la otra media hora, vamos a tener este periodo de resolver todas las dudas que tengamos de la presentación. Lo que nosotros vamos a hacer en esta clase, y vamos a ir viéndolo clase a clase, también vamos a ir indagando sobre la ilustración científica, vamos a tener un proyecto artístico que tiene que ver con la mini colección de especies naturales. ¿Ya? Vamos a hacer un pequeño, ¿cierto?, librito que coleccione estas ilustraciones, muy similar a lo que vimos, ¿cierto?, del herbario de Celestino Muti, donde tenía toda esta especie, pero con la diferencia que esta vez nosotros los vamos a dibujar, ¿ya? Para eso, nosotros va a ser importante que podamos seleccionar primero una especie natural que nos interese, ¿ya? Nosotros podemos hacer ilustraciones científicas no solo de plantas, sino que también podemos hacer ilustraciones científicas de animales, de árboles, de insectos, ¿ya?, de flores y plantas, incluso también de aves. Ustedes van a tener que escoger uno de esos, solo uno, ¿ya? No tienen que escogerlos todos. Usted verá cuál de esos 5 especies que yo les acabo de mencionar acá, usted va a escoger, ¿ya? Si le gustan más los árboles, hay muchísimas variedades de tipos de árboles, hay muchos tipos de animales, hay animales marinos, hay animales, ¿cierto?, que son terrestres, ¿ya? Hay muchos tipos de aves, ¿ya? Hay muchos tipos también de flores y plantas. Aquí tenemos una variedad, siempre se va a encontrar con muchísimos tipos de especies gracias, ¿cierto?, a que el arte logró aportar desde la ilustración todos estos contenidos de las especies. Hoy día nosotros podemos conocer que en otros países existen otros tipos de animales, por ejemplo, ¿ya? ¿Y cómo vamos a hacer esta ilustración? ¿Qué va a ser lo primero que vamos a necesitar antes de trabajar nuestra ilustración? Vamos a hacer el ejercicio, ¿cierto?, que hacían en ese entonces los ilustradores científicos, que era la investigación, ¿ya? Recordemos que a esta clase lo que se asocia es arte y ciencia. Entonces también vamos a trabajar, ¿cierto?, como un verdadero ilustrador y una ilustradora científica, ¿ya? ¿Qué es lo que van a hacer en esta actividad? Van a investigar ustedes, ¿cierto?, sobre 10 tipos diferentes de especies ya seleccionadas. Pueden ser 10 tipos de animales, pueden ser 10 tipos de aves, pueden ser 10 tipos de insectos, ¿cierto?, 10 tipos de árboles. Ustedes seleccionan ahí una de esas especies, ¿ya? Y buscan 10 tipos de ellas, ¿ya? Van a anotar en su croquera, ¿cierto?, porque esto después va a estar en los portafolios. Van a escribir, van a averiguar el nombre común de cada una de las especies y el nombre científico, ¿ya?
Cada una de estas especies, animales, árboles, flores y plantas, o aves, insectos, tienen un nombre común, pero también tienen un nombre científico, ¿ya? Ustedes van a averiguar cuál es ese nombre que tienen, ¿ya? También van a averiguar cuáles son las principales características físicas que tiene esta especie, ¿ya? Si son plantas, por ejemplo, cómo son las hojas, cómo son sus flores, cómo son sus semillas, ¿ya? Cómo son, por ejemplo, sus raíces, o si son animales, por ejemplo, qué tipo de pelo tiene, si tienen pelos o no, ¿ya? Si tienen manchas, o si son animales de un solo color, etc. Ustedes ahí van a buscar, ¿cierto?, cuáles son las características físicas de cada una de estas especies y que sean, ¿cierto?, las principales. También van a averiguar el lugar de origen, ¿ya? ¿Dónde se ubica, dónde se encuentra esta especie? Como les mencionaba, nosotros a veces hay especies que son únicas de un solo lugar. Por ejemplo, nosotros en Chile, ¿cierto? Tenemos este árbol, la araucaria, ¿ya? La araucaria solo crece en este territorio, ya no la vamos a encontrar en Estados Unidos o en Europa. ¿Ya? Son lugares que tienen un origen propio, hay especies que solo se encuentran en un solo lugar. ¿Ya? Por ejemplo, en animales, vamos a ver que están los osos polares. Los osos polares, naturalmente, ¿cierto? En la naturaleza, se encuentran en el Polo Norte. Nosotros tenemos la Antártica acá, ¿cierto? En el Polo Sur, pero nosotros no tenemos osos polares. ¿Nosotros qué animales tenemos en el Polo Sur? ¿Saben qué animales, qué especies tenemos nosotros en el Polo Sur? ¿Los Amanda. oros? Los Sí. pingüinos, sí, muy bien. ¿Y lo van? ¿Ya? Tenemos pingüinos nosotros, ¿ya? Nosotros ¿Osos tenemos polares? incluso, los No, osos no, polares no. están, ¿cierto?, en el Polo Norte. Y en el Polo Sur nosotros tenemos pingüinos, incluso tenemos el pingüino, el rey magallánico, que es único en todo el mundo y es chileno. Es un pingüino único de acá de Chile y que lamentablemente está en peligro de extinción. Entonces, también desde esa perspectiva, la ciencia aporta mucho, porque gracias a las ilustraciones científicas en estos siglos, ¿cierto? El siglo XVIII, el siglo XIX, incluso en el siglo XX, hay registros de animales que hoy en día ya no existen y que solo podemos encontrarlos a partir de la ilustración, ya que ya no hay fotografía de cada de ellos, que lamentablemente, ¿cierto?, por el tema de la naturaleza, por cambios climáticos e incluso por la intervención del ser humano, hay especies que ya no existen, y que estas ilustraciones permiten conservar, ¿ya?, su historia, sus aportes, sus principales características, qué es lo que hacía, dónde se ubicaban, etc. Y finalmente, dentro de esta investigación, ustedes van a averiguar sobre las principales características de la especie. Por ejemplo, si escogen plantas o flores, si son medicinales, ¿cierto? Si se ocupaban para alguna cosa especial. Hay flores acá en Chile que se utilizan para el pigmento de té, de textiles, por ejemplo. Andrés, dígame, consulte. ¿Andrés tiene alguna duda? Profe, ¿cómo se llama el pingüino único en Chile? Es el rey magallánico, que le llaman. Es pingüino magallánico, que se encuentra, ¿cierto?, en el estrecho de Magallanes. Hace un tiempo atrás, lamentablemente, esos pingüinos tuvieron un accidente por el tema del calentamiento global y se desapareció gran parte de su población debido a que hubo un deshielo en los glaciares donde se ubicaban estas especies, y era justamente un lugar donde estaban ubicadas las crías de los pingüinos. Y por el calentamiento global, este glaciar se derrumbó, y con ello también murieron muchísimas especies de pingüinos. Hoy en día esta especie está en peligro de extinción, y es por eso que también nosotros, a partir de este tipo de trabajo, ¿cierto?, de la ilustración científica, de la colección, ¿cierto?, de poder entender cómo el arte y la ciencia pueden trabajar en conjunto, es que también vamos a poder conservar y hacer conciencia, ¿cierto?, del cuidado y de la importancia que tienen las especies naturales para nosotros.
¿Ya? Esta es la actividad y esto es lo que vamos a hacer primero en la primera clase. La próxima clase vamos a seguir ahondando en esta actividad de la mini colección de especies naturales, pero ya vamos a ir poquito a poquito, ¿cierto?, avanzando hasta llegar a la ilustración científica, al momento que ustedes van a dibujar una ilustración científica, ¿ya? Y vamos a aprender también a dibujar una ilustración científica, en qué nos tenemos que fijar al momento de dibujar. Todo eso lo vamos a ir aprendiendo poquito a poquito en cada una de estas clases. ¿Ya? ¿Qué les parece la actividad? ¿Sí? Muy entretenido. ¿Les gusta la actividad? Para quienes no alcanzó a escribir el objetivo, ahí está puesto el objetivo, ya para que alcance a escribirlo. Si no, como les dije, nos vamos a salir después de la clase y vamos a volver a ingresar y ahí ya vamos a poder tener, ¿cierto?, la pantalla ahí para que puedan escribirlo. ¿Alguna duda, alguna consulta? ¿Les gusta la actividad? ¿Cuándo hay que entregarlo? Esto se va a ir entregando en la primera semana de abril, la primera parte de los portafolios, ¿ya? Así que tienen toda esta semanita para poder hacer la investigación. Es solo investigación, todavía no tienen que dibujar, todo eso lo tienen que anotar ahí en su hojera o su cuaderno de arte. Maite, dígame. Podemos dibujar lo que dijimos ponte tú un árbol. Si, por ejemplo, escoge los árboles, ¿cierto? Usted va a tener que averiguar y conocer 10 tipos de árboles diferentes, ¿ya? ¿Antonella? ¿Puede poner lo que de animales, árboles, porque no lo alcancé a escribir? Por supuesto. ¿Sí? Ustedes me van diciendo, tenemos, ¿cierto? Yo hablo con la yo le explico, que se la entender. Ya, si no alcanzamos ahora en este minutito, en estos poquitos minutos que nos queda, ¿cierto?, de la primera parte de la clase, como les dije, vamos a salir de la sala y vamos a volver a ingresar y ahí yo voy a volver a poner la presentación para que tengan más tiempo de escribir, ¿cierto?, la actividad, escribir el objetivo, ¿cierto?, y si tienen algo más que agregar para que lo puedan incorporar. ¿Ya? ¿Les parece, queridos y queridas? ¿Sí? Sí, ¿Queda profe. claro? Milovan, usted tiene la manito levantada, dígame. Profe, ¿esto va a estar por la nube? Sí, esperamos en esta semana poder subirlos a las nubes. Estamos ahí nosotros resolviendo varios temas. Profesora, Así que esperamos tenerla ahí. Profesora, a la nube cuesta entrar. Sí, supe que hay varios problemas y eso creo que están tratando de solucionar en el colegio. Pero de todas formas, dentro de estos días yo voy a subir todo esto a las plataformas de YouTube, ¿ya? Los videos, y ahí ustedes van a poder ver los videos de esta clase, van a poder volver a escuchar la explicación, van a poder ponerle pause también y poder escribir alguna cosa que ustedes consideran que es importante, ¿ya? Para que sepan que no solamente van a tener una sola vía de acceso a este material, sino que van a tener varias, ¿ya? Ahora nosotros estamos tratando, y todavía entre todos los docentes ha sido un tema de gestión que ha costado llevar a cabo, pero estamos haciendo el mejor esfuerzo posible cada uno de nosotros de los profesores. Muchas gracias, Valentina, por escribir ahí el objetivo, ya para todos, para que lo puedan después transcribir, ¿ya? Profe, ¿nos conectamos en 5 o en 15 minutos? No, nos conectamos, vamos a salirnos y nos vamos a conectar al tiro, ¿ya? Para que así aprovechemos la clase, las dudas, si tienen alguna temática ya, para que la vayamos viendo, analizando, ¿cierto? En qué nos podemos fijar, ¿ya? Ya. Entonces vamos a salir ahora y vamos a volver a ingresar, ¿ya? Lo espero, voy a sacar la presentación. Y, ¿cierto?, cuando volvamos a ingresar, voy a volver a poner la presentación para que ahí ustedes puedan, ¿cierto?, escribir o tomar los apuntes que sean necesarios. ¿Ya? Nos vemos entonces en un minutito, en lo que nos demoremos en entrar. ¿Ya? Los veo. Espero que vuelvan, Ah.